Bonjour, bonsoir tout le monde. Bonne nouvelle pour le pays d'Haïti. Enfin, nous recevons un bagage qui est positif. Hier, c'était la mort, anniversaire de la mort Jovenel Moïse, mais nous arrivons ronfler pays Mexique 3-0. Laissez-nous aider à comprendre ce qui a passé là. Haïti a participé dans le CONCACAF là et résultat, ça a dit si oui ou non on a participé dans mondial qui pourra le fait l'année prochaine cap vin là. Faut dire que mesdames yo et l'on va comparer auparavant avec équipe masculin, sélection féminine toujours bail de très bons résultats. Nous voulons rappeler que Mexique c'est champion en titre. C'est là que Mexique championnat a fait pour comprendre l'importance victoire ça. Laissez-nous rappeler que Haïti a perdu premier match devant les États-Unis qui est extrêmement difficile. Haïti non poule qui est vraiment difficile. Imaginez non poule qui gagne États-Unis là-dedans qui gagne Mexique. À la vérité c'est depuis gros pays qui gagne, groupe Païwa. Par contre qui j'en fait faire ça et pour gagner Jamaïque là-dedans. Donc en tout cas, Haïti qui t'a perdu 3-0 et dans les États-Unis, eh bien li prend revanche dans le 600 sous Mexique, li bat li 3-0. Ça veut dire qui ça? Ça veut dire que nous gagnons troisième match qui va jouer lundi. Et nous simplement besoin de faire match nul. Nous pas même besoin de battre même. Depuis nous fait simplement match nul avec et si nous fait match nul avec Jamaïque, alors là n'a qualifié, n'a continué dans CONCACAF là et n'a tout capable de jouer 4 nous pour aller dans mondial qui pourra le fait l'année cap vin là. Vraiment c'était une véritable victoire, on est content. En nous bon suivre quelques images qui Jean et mesdames yo tape chauffé après victoire ça. En fait, nous quand des mesdames, c'est tout chance 6h du matin au lever et qui rêve pas c'est justement c'est participer dans la Coupe du monde ça et le débat est vraiment une très bonne figure, nous capables de faire quelques actions de goal ça et en fait là c'est quelques actions de on dit premier goal là c'est une pénalité justement dans action ça et qui pourra le permettre nous prendre avantage et donc qui pourra le permettre que effectivement nous prend avantage et 1-0 c'est en pénalité pas de discussion la donne et il paraît clair et donc pour le marquer là c'est côté que effectivement nous pour le marquer premier but 1-0 là nous dans premier mi-temps côté qu'on a fait et goal ça maintenant faut nous dire que le Mexique n'a problème là parce que le Mexique lui même bon côté parle et avec là c'est ils sont goal que nous débaille en fait là c'est nous jouons en premier mi-temps
son goal qui son goal yo refusé, n'était ka bay goal toujours. En fait, par contre comment faire yo dit goal ça a orgé, vraiment pas comprendre. En fait, goal ça là yo dit yo déclaré que goal ça orgé, nous vraiment pas comprendre comment faire ça. Et yo te gagné des occasions tout Mexique t'es un peu dominé dans mi-temps, mais Mexique pas vraiment arrivé et marqué et malgré domination ça et dans deuxième mi-temps et Haïti te retourné prend contrôle situation hein, et là encore c'est des attaques et sûrement pral gagner d'autres occasions qui pral permettre que effectivement Haïti joue une possibilité pour le décabaye deuxième goal là, mais là encore on a constaté Mexique pas très gardé, Mexique justement qui te continue faire des attaques mais défense noire te justement bail réponse là nous avons des situations assez dangereuses et nous sûr que c'est là qu'il y a une action pour 2-0 nous là voilà les triple gardien mais une pénalité qui te paraît assez claire et que pour une deuxième fois et pour le gagner et voir ça effectivement tu gagné et carton rouge pas menti dans ça là parce que c'est goal là le bail et gardien pas gain le choix tout pas contre gardien là pas gain le choix c'est Kembe Pio parce que pas l'autre monde encore et là nous capable ouais et bien et joueuse là qui va prendre revanche li gardien font bon facile Mérigol Nérilé à mon désir qui était justement et voyez 2-0 pour nous donc situation qui t'a montré que tout la fin quitte et mais là un coup franc et sous coup franc ça justement nous t'apral assister avec troisième goal en fait là c'est un coup franc et normalement pas de traverser ligne déjà il va ta pénalité et mais il clair tout s'il t'est passé là c'est goal il t'apral prendre quelque soit agent donc Habit là qui t'a vérifié exactement avant li bail carton rouge donc il a décidé bail carton rouge parce qu'il t'a regardé jouer là faute là bien pour est-ce que li flagrant est-ce qu'il mérite carton rouge donc là on devine gagner Mexique à 10 mais un goal parfait sans erreur vraiment et Haïti qui t'a montré à la hauteur et dans cadre match ça donc voilà nous battons et le Mexique 3-0 Mexique nous voulons dire que c'est ancien champion c'est la Cali donc pourquoi comprendre victoire ça donc nous là on attend lundi si Dieu veut nous juste besoin d'un nul pour nous capable justement traverser première étape ça qui pourrait permettre que nous aller plus devant dans cadre championnat ça donc nous redit encore groupe A c'était groupe de la mort parce que on vous prend depuis go équipe qui gagne dans parler de championnat féminin ou pour dire les États-Unis le Mexique c'est depuis gros bon nous pas oublier le Canada effectivement qui jouait point parmi mesdames mais normalement on pas supposé mettre Mexique avec les États-Unis dans même poule sont pas terrible donc nous pensons que Haïti qui gagne destin là mais il pas besoin de personne monde c'est lui qui va jouer il a besoin match nul pour nous capable qualifier donc moi c'est que c'était important pour nous partager et moment ça parce que nous pas joindre ni et souvent nous pas joindre ça souvent et puisque toute mauvaise nouvelle qui sorti là nous c'est des séries de bagages négatives donc mesdames ça yo té ban nous qui content et nous même nous souhaitons bonne chance nous souhaitons que lundi une autre fois encore il y a pas arrivé fait belle figure et pourquoi pas nous capable champion dans quatre championnat ça c'est vrai que les États-Unis battent but j'en ai regardé mesdames là yo justement gagné et yo gagné et ce qu'il faut pour capable jeter les États-Unis donc voilà guys nous t'es justement pour update ça pour nous c'était un plaisir.